Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара инақәыршәаны рашәарамза 26 инаркны алхратә комиссиа ахадаҿы иалагеит аполитикатә партиақәа рҟынтәи атәыла ахадарахьы акандидатцәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи ашәҟәы рҭагалара. Иахьа ашәҟәы иҭаргалеит раԥхьатәи агәыԥ. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика азакәанԥҵара инақәыршәаны атәыла ахадарахьы акандидат иқәыргылара азин рымоуп аполитикатә партиақәа. Уи аҩыза азин рымаӡам ауаажәларратә еиҿкаарақәа. Убри азоуп аиҿкаара азеиԥш ус ахаҭарнакцәа алхрақәа раан Аԥсны ахадарахьы кандидатс Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы изҭаргалаз. Анаҩс дара 2000-ҩык инарыцны алхыҩцәа уи ишақәшаҳаҭу зырҵабыргуа ашәҟәқәа еизыргароуп. Алхратә комиссиаҿ урҭ ангәарҭалак ауп аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатк иаҳасабала аршаҳаҭга анирҭо. Акалендартә план ишарбо еиԥш, иахьанахыс иалагеит арегистрациа, политиктә партиа, инициативтә гәыԥқәа иааиқәо зегьы арегистрациа азоура ҳалагахьеит, ҳазегьы ҳахиоуп ишахәҭоу, зегьы-зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, зегьы рыла ҳмазеиуп. Ҭамаз Гогиа убасгьы иҳәеит, аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы ишҭаргало, иара иалоу 12-ҩык иреиҵамзар. Убарҭ иааиқәо рызынтәык абра дышҭаргало, рышәҟәқәа ркопиақәа хаҳхуеит, рпаспортқәа копиа аахыхны, зусҭцәа ҳәаны, нас адҵақәа раҳҭоит, иааргаша, иҟарҵаша, ираҳҳәоит, аподписной листқәа иаҭаху, нас еизыргароуп, акандидат захьӡ ирҳәо ашәҟәы арзаҳал шьҭеиҵароуп, дшақәшаҳаҭу ақәгылара, убри зегьы ааигароуп, нас лингвистическа комиссиа дахысроуп, нас автобиографиа иҩыроуп, иаҭаху зегьы-зегьы убра ашәҟәы нҵаны, шәаргьы ишәаҳҭоит уи, нас ажәлар дшәырдырырц азыҳәан ашәҟәы нҵаны иҟоуп, убри зегьы инараҳҳәоит, инаамҭоу ҟаҵаны иааргароуп, нас арегистрациа рзаҳуеит акандидатс иқәдыргыло. Алхратә комиссиа хада аиҳабы иажәақәа рыла, дара азыхиоуп атәыла ахада иалхрақәа еиҿкаарала рымҩаԥгара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 26 рзы алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп убасгьы Леонид Ӡаԥшьба атәыла ахадарахьы кандидатс дықәзыргыло ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара». Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара иазку ахықәкытә программа апроект азырхиаразы адҵа анагӡара 2020–2022 шықәсқәа ҿҳәарас иаҭаны. Адокумент аҟны ҷыдала иҳәоуп. 1994 шықәса абҵара 26 рзы ирыдыркылаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа 53-тәи ахәҭаҷ, иара убас 2007 шықәса абҵара 29 рзы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан инақәыршәаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара иазкны иаладырҵәо аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак арҭбаара хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аминистрцәа реилазаара иадҵоуп. 2019 шықәса ԥхынҷкәын акынӡа ҿҳәарас иаҭаны иазырхиазарц, насгьы иазыԥҵәоу ԥҟарала ахәаԥшразы инагазарц аҳәынҭқарратә хықәкытә программа Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы 2019 шықәса ԥхынгәы 20-нӡа ишьақәырӷәӷәазарц апрограмма апроект азырхиаразы акомиссиа аилазаара, аҵарауаа рхеилак апрограмма апроект аус адулара апроцесс иадыԥхьаланы. 2019 шықәса жьҭаарамза акынӡа ҿҳәарас иаҭаны ахәаԥшразы инагазарц апрограммеи уи иахылҿиаауа апрограмма маҷқәеи, хаз иарбоу иарбанзаалак апрограмматә усмҩаԥгатәқәеи. Ари ус конъюнктуратә ҳасабла иҟаҵоу қәҵараӡам, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаан иаԥҵан аҳәынҭқарратә программа аԥсуа бызшәа арҿиара иазкны, уи иара афункциа нанагӡеит. Иахьа шьҭа даҽа аамҭоуп аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус зеиԥшроу иҳасаб азуны, иаабоит апроблемақәа рацәаны ишыҟоу. Акомиссиа ӷәӷәа ҟаҵаны, аспециалистцәа адыԥхьаланы агәыԥқәа, аусуратә гәыԥқәа ҟаҵаны, аус ауртә иҟаҵатәуп абри. Насгьы адҵа ҳаиҭеит, хара имгакәа убри апрограмма аус адуланы абиуџьет иалаҳҵарц. Насгьы, адҵа излаҳәо ала, азакәан, амчра змоу абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан иашьашәалазароуп апрограмма. Аҳәынҭқарра ахада убырҭқәа дрызхәыцны адҵа риҭеит аминистрцәа реилазаара, иаҿуп аусура, сгәанала, иҳаур убри адокумент ҟаҵаны ичаԥаны, нас дасу изду аҭакқәықәра здугьы дырбахароуп убра. Убысҟан хәыҷык ҽаԥарак ҟаҳҵап сгәахәуеит. 12 шықәса раԥхьа рашәарамза 26 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь ицәырҵит ихьыԥшым ателехәаԥшратә канал Абаза. Ари амш Абаза ТВ аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. 12 шықәса ҵуеит Абаза ТВ оперативла, хаҭабзиарала, обиективтәла атәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә, асоциал-економикатә, акультуратә хҭысқәа аанарԥшуеижьҭеи. Ателеканал иамоуп зықьҩыла ахәаԥшцәа. Уи иабзоуроуп аколлектив ҳәоуеиқәшәала русеицура, аус гәык-ԥсыкала азнеира, азанааҭ абзиабара уасхырны иазыҟалеит акыр шықәса еихьӡаралатәи шәусура ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба Абаза ТВ аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Ателехәаԥшратә канал Абаза ашьақәыргылара амш рыдиныҳәалеит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Адныҳәалараҿы аԥыза-министр иазгәеиҭеит аҿар реиҵааӡараҿы атәыла акультуреи аҵарадырреи рыҿиараҟны ателехәаԥшратә канал ароль шыҳараку. Аԥсуа телерадио еилахәыра ахьӡала ҳколлегацәа рымш рыдныҳәало ҳаргьы ирзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә қәҿиарақәа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Алан Тадаев идиныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩыс иалхра. Адныҳәалараҿы Валери Кәарҷиа агәрагара ааирԥшит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рпарламентқәа рыбжьара ишьақәгылаз аиҩызареи аусеицуреи аԥхьаҟагьы аҿиара роуп ҳәа. Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахь алхрақәа мҩаԥысит рашәарамза 9 рзы. Рашәарамза 25 рзы имҩаԥгаз раԥхьатәи аилатәараҿы Алан Тадаев апарламент ахантәаҩыс далхын. Апоет, апублицист, апрозаик, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи рлахәыла Кәасҭа Герхелиа Аҟәа ақалақь дахьынхоз иҩнаҿы ихьӡала амемориалтә ӷәы аадыртит. Уи еиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Амемориалтә ӷәы аартра иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, апоет иҩызцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апоет, аиҭагаҩ, апублицист Кәасҭа Герхелиа дахьынхоз Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак аҿы еизеит апоет изааигәаз аус ицзухьаз. Амемориалтә ӷәы аартра рнапы ианырҵеит апоет имоҭацәа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амемориалтә ӷәы аартра ргәы иҭан апоет диижьҭеи 85 шықәса аҵра иадҳәаланы. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уажәраанӡа изыҟамлеит. Апоет игәаларшәара иазкны ицәажәоз ауаа рацәаҩын. Анатоли Лагәлаа Кәасҭа Герхелиа иажәеинраалақәа дрыԥхьон. Терент Ҷаниа апоет изкны игәҭахәыцрақәа дрызааҭгылеит. Мушьни Лашәриа далацәажәеит апоезиаҟны илшарақәа ртәы. Апоезиаҿы иара ицәаҳәа, иара иритмқәа, иара илаԥшҳәаа алеигалеит. Уи нас зегьы еицырдыруа иажәеинраала Уари Дада аума, егьи, аибашьра, хлымӡаах хаҭала дызхьыԥшыз, дызлахәыз, Лаҭатәи атрагедиа иазикыз, егьи, Нхыҵынтәи нахьхьи, Нхыҵынтәи иааз, убас ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз ирзикыз ажәеинраала Ашьахала аҽадыруеит ҳәа иҟоу, убарҭқәа зегьы игәыҭшьааган агәы аԥсы аҟынтәи иаауан. Убырҭ аԥсуа поезиаҟны ҳәарада инхеит, ҳантологиагьы иалоуп. Апоет, аиҭагаҩ, апублицист Кәасҭа Герхелиа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иухьан агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь аҿы, ажурнал Амцабз аҟны. Убасгьы 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи арадио телехәаԥшреи рҳәынҭқарратә комитет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩси аредактор хадаси аус иухьан. Кәасҭа Герхелиа ҳаԥсуа литератураҿы, иара аҭоурых аҿы, иара ихатә ҭыԥ ааникылахьан. Иман ихатә ҩышьа, манера. Даара дахӡыӡаауан аԥсуа ажәа, иара абеиарақәа, ахаара-бзаарақәа иреиӷьӡан издырқәоз дреиуан. Ажәа иҿан, насгьы ишәҟәқәа иҭижьхьаз, дзыхьӡаз, иажәеинраалақәа реизгақәа, ишәҟәқәа, убырҭгьы ирныԥшуан шаҟа дахӡыӡаауаз ибызшәа. Кәасҭа Герхелиа инапы злакыз иарбан усзаалак бзиа ибон иуаажәлар рыгәҭа дрылагылазар. Иара иԥсадгьыл азы дпатриот дуун. Аԥсны аполитикатә, асоциалтә, акультуратә ԥсҭазаараҿы иҟалоз ахьӡарақәа дреигәырӷьон, рҳәоит ихцәажәоз. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа ҳәа захьӡу усҟантәи ианымариамыз аамҭа азыҳәан 10 шықәса инарзынаԥшуа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Уи анаҩсгьы арадио аҟны, ателехәаԥшра аҟны, аредакциақәа рҿы иара еиҿикаауаз адырраҭарақәа иахьа уажәраанӡагьы изгәалашәо рацәаҩуп, избанзар, иара убыс иҟан иҟазшьа, убыс иҟан иажәа, убыс иҟан ииҩуаз, инапы иҵихуаз зегьы. Ӷәада ақыҭа иааӡаз арԥыс далгоит Аҟәатәи апедагогикатә институт, 50-тәи ашықәсқәа рзы дцәырҵуеит акьыԥхь аҟны. Ажурнал «Алашара» аномерқәа рҿы апоет илирикатә жәеинраалақәа анылеит, убасгьы апоет иажәеинраалақәа аԥсуа поезиа антологиа ашәҟәы иагәылоуп. Ҷыдала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Ҭемур Ҟаитан, иара аусумҭа знапкымҭа, инапкымҭоуп абри. Сара стәала даара иеиԥшушәа збоит зегь рыла. Иԥшра мацара акәым, иара ҩнуҵҟала дзеиԥшраз убригьы иеиԥшушәа збоит сара. Ԥсабарала абаҩхатәра злаз, ахӡыргара зҭахымыз Кәасҭа Герхелиа иажәеинраалақәа ирылхны иаԥырҵахьан ашәақәа. Инапы иҵыҵхьаз аҩымҭақәа рацәоуп, имаҷымхаз шәҟәны иҭыҵхьоугьы. Иахьа апоет дыҟамзаргьы, игәҭыхақәа еиҭазҳәало ирҿиамҭақәа аԥхьаҩцәа ирзаанижьит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы уи акомиссиа алахәылацәа ҩаԥхьа алаҳәара ҟарҵоит ахәыҷтәы поезиа, апроза, адраматургиа ажанрқәа рыла ԥсышәала мацарала иҩуа рзы аицлабра шымҩаԥгахо. 2016, 2018 шықәсқәа рзы ахәыҷқәа ирызкны иаԥҵаз аҩымҭақәа роуп ирыдыркыло. Аусумҭақәа нагатәуп хынгәы 10-нӡа. Анаҩс хымз ирылагӡаны акомиссиа аилатәара мҩаԥыргоит. Иреиӷьу аҩымҭақәа Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа рыҭахоит. Макьаназы иаашьҭоу аусумҭақәа рацәаӡам. Аицлабратәы инарҭбааны далацәажәеит акомиссиа анапхгаҩы Арда Ашәба. Шәала мацара иҩуа ртәоуп, ари иаҳәо аԥсуа бызшәа арҿиара, аизырҳара, ԥсышәала ихәыцуа, асахьаркыратә гьама зманы иҟоу аҩымҭақәа ракәхоит. Хымз ахцәажәарақәа цоит, аҩымҭа злабзиоу излабзиам иахьынӡаҳараку апремиа аиура азыҳәа ҳазхәыцып, иҵабыргыҵәҟьан закә бызшәа ссир иҿаз Таиф Аџьба изакәы знеишьаз, закәытә ахәыҷтәы ԥсихологиоу еилкаароу имаз. Убри аҟынтә убырҭ аԥҟарақәа ирықәымшәозар, хымԥада, уахь инугеит ҳәагьы акомиссиа аӡәгьы бжьык аиҭаӡом. Аиааира згаз ианакәзаалакгьы, Таиф Аџьба даниз амш аҽноуп ианроуа. Уа актәи аҩбатәи аҭыԥ ҳәа иҟаӡам, иҟоуп хырхарҭак, ахырхарҭакгьы х-жанрк рахь апоезиа, апроза, адраматургиа. Дарбанзаалакгьы аиааира згаз 50 000 мааҭ азоужьуп. Уи аԥара акәӡам ихадоу, ихадоу иара зыхьӡ аху ибызшәа, зыхьӡ аху иҩышьа, иазнеишьа, иашьашәало апатриоттә ҟазшьа аман ахәыҷы ааӡараҟны иманшәалан, иҿаҟын иааин иҳәо, даԥхьо, иҩуа инапы иҵыҵхьазароуп. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥган аԥсуа литература ашедеврқәа захьӡу апоезиа ахәылԥаз. Уаҟа ирыԥхьан еицырдыруа аԥсуа поетцәеи апоетцәа ҿарацәеи ражәеинраалақәа. Апоезиа ахәылԥаз аҟынтәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысуа апоезиа ахәылԥазқәа аҭааҩцәа бзиа еицырбахьеит, урҭ рҿы аҳра руеит ҳмилаҭтә литература абеиарақәа, аԥсышәала иҩу апоезиатә рҿиамҭақәа, урҭ зегьы азыӡырҩцәа хызхуа, аԥсҭазаара аҵауларахь ихьазырԥшуа роуп. Асценаҿы изыԥхьоз ажәеинраалақәа ҷыдала ирыцыз адекорациақәеи излеиқәыршәаз амузыкеи ахәаԥшцәа лымкаала агәахәара рнаҭон. Ҳпоетцәа ахатәрақәа, аԥсадгьыл абзиабара, адоуҳа ҳарак, аԥсабара аԥшӡара, ахьаа зцу абзиабара ҵаула уҳәа ртемала еиуеиԥшмыз рырҿиамҭақәа ҟазарыла асцена иқәыҩуан. Урҭ зегьы жәалыԥшаахла иҩу, ауаҩ игәы ҭзырлашаауа, мамзаргьы игәҭыхақәа ирыдҳәалоу жәеинраалақәоуп. Сыхы, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Сара исеиԥшу иузууазеи, уҩны ицаҟьеит дыҩнакны? Уара иуаду дзузымдыруазеи, ухы лбарчбаба ухагәаны? Ԥшьаала, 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 бааи лаԥхала, беилыхха, са сыхаара, нас есааира, бааи лаԥшьаала, сгәаҵаԥха. Амла ссируп аҭашәамҭазы, абла хьышәахәа дыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәыкхоит. Апоезиа ахәылԥаз аҿы ирыԥхьеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа икалам иҵыҵыз ажәеинраалақәа инадыркны ҳаамҭазтәи апоетцәа раԥҵамҭақәа рҟынӡа. Убас уаҟа еидкылан Баграт Шьынқәба, Таиф Аџьба, Геннади Аламиа, Саида Делԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа уҳәа рырҿиамҭа ссирқәа. Апоезиа ахәылԥаз ақәыргылаҩыс дамоуп Гәдиса Ҭодуа. Сыхтуп, сеимадоуп, аха слахҿыхуп схаҭа. Саҭамыз, саҭамыз, саҭамыз схәыҷра. Ах, ишԥахараз аԥсра, сацәшәаӡомызт уи азхәыцра. Аԥсҭазаара сгәазхара исзанымҵаӡеит сгәабӷьыцқәа. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз арубрика «Ахьӡ ҿыц» аҟны ихатә жәеинраалақәа дышрыԥхьаз апоет қәыԥш Аинар Ҷыҭанаа. Дшыҟам еиԥш сан заҵә илхымшаз сызмырбааӡаз нымхеит ақәа. Ашара узыбзиаз, сыгәҭыха, уқәымлан сымԥын уаха. Суҳәаӡом уаҳа ухынҳәы ҳәа, ҳаиԥызшьуаз былхьеит ацаха. Аԥсуа литература ашедеврқәа хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи уи апрограмма есааира аҿыцрақәа аларгалоит. Аԥсуа драматә театр аҭааҩцәа иддырбо ақәыргыламҭа апрограмма рбартә аҭагылазаашьа рымоуп ҳтәыла араионқәа рҿы инхо ауааԥсыра. Ашкол хәыҷқәа, астудентцәа зегьы даара иргәаԥхо иалагеит, аиҳабыра, аинтеллигенциа, есымша иаҳҭаауеит, апоезиа иазыӡырҩуеит, ари аԥсуа поезиа хәыҷык ицәгьоуп азыӡырҩра, агьама дҳарбо ҳаналага, даара ибзианы ишьҭырхит ауаа, ирыдыркылеит. Апроект ҳаманы ҳаҟан Гал араион, Очамчыра, Тҟәарчал, Гәдоуҭа. Убас гәахәарыла ауаа ирыдыркылеит, даара иргәаԥхеит. Апоезиа ахәылԥаз иаҭааз иазгәарҭеит уи аҵак ду шамоу аҿар ахатәы бызшәеи алитературеи агәыбылра дыркреи абаҩхатәра злоу апоетцәа аҿарацәа рцәыргареи рзы. Иаҳбахьоу, иҳаҳахьоу ажәеинраалақәа иаҳдыруа апоетцәа ракәымкәа, иҿыцу аӡә данцәырҵ, са сзыҳәан ныҳәа дууп. Уаха избаз абра Аинар Ҷыҭанаа иажәеинраалақәа роума, иаԥхьашьоума, еиҳаракгьы иажәеинраала даара сзыҳәан аартра дук еиԥш иҟалеит, ақәҿиарақәа изеиӷьасшьо. Иара ақәыргылаҩ даара иқәыԥшу Гәдиса Ҭодуа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аҿар аԥсуа бызшәахьы агәыбылра ириҭаз азыҳәан. Нас уаха избаз, иқәыԥшу апоет хәыҷык дцәырҵит асценаҿы, ихатәы жәеинраалақәа дрыԥхьо. Уигьы уаҩы игәы иамыхәар залшаӡом. Исгәаԥхеит, избанзар, ҳхатәы бызшәала даара ибзианы ицәажәоит, ауаа ианраҳауа иаҳа иаҳҳәанда рҳәо иҟалоит. Аԥсуа поезиа ахәылԥаз иаҭааз ирбаз агәахәара шырнаҭаз рзыҵәахуамызт, дара агәазыҳәара аадырԥшуан ас еиԥш алитературатә хәылԥазқәа лассы-лассы ирбаларц шырҭаху азы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра алаҳәара ҟанаҵоит Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет ахь аҭалара зҭаху абитуриентцәа рааԥхьаразы. Аԥышәара мҩаԥысуеит рашәарамза 27 аԥшьашаҽны асааҭ 10 рзы Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҟны. Аҵара мҩаԥысуеит абиуџьеттә шьаҭала, ахырхарҭақәа рзы еиҳа инарҭбаау аинформациа аиура алшоит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы, иара убас аҭел абри аномер ала: 226 46 31. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит, уахынла зежә 24, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Аҟәафон абонентцәа рзы иҿыцу аҭагылазаашьа, иҿыцу алшарақәа, иҿыцу аҳамҭақәа.